ya ورسلا كلا مودول بيه لم نقصصهم مولو كتا عليك كلا ورسلا كلا دول بيه قد قصصناهم مولو كوكتا عليك كلا من قبل بلون منسي ورسلا كلا مودول بيه لم نقصصهم مولو كوكتا عليك كلا ميتو فيه وكلم الله على ديامة له كنباتو موسى عليه السلام تقليما كما لملا كلمة رسلا كلا مولو من يلتي مبشرين ملكة مول كونتان كوني ما كلا كونتان دلاتي ومنذرين أن كجاو كلا مثلا دلا لا يكون كلا الكتاب منك كانت كل الناس مولي على الله على كوجة بلو كاب على نيجي مبادو ميلن ولا أتنا بار الرسل كلا الكريم قولا وكان الله تعالى كده عجيجا كرتي منستي حتى لكن الله برعت الله يشهد وبسيدي بما أنزل إليك تونا من جندي أنزله عليه كتابه جندي بعلمي على لندن الله والملائكة ملائكة فنا يشهدون بسيدي أرنا وكفى على كائن دكيلا كائن عند بالله عليك يوم القيامة شهيدا سيدتي إن الذين مولوا من كفروا كافريات وصدوك بلا عن سبيل الله على سلوم قد ضلوا وليمن تفلوا كنا دلالا فلولا بعيدا من جنفتا والفتة في النيا جولة فلوم أبيد جهنم إن الذين مولوا من كفروا كافريات وظلموا يتونيندرك لم يكن الله كافري أن تونيندرو بالارينيوكا لم يكن الله على من كل يغفر له ناس ينفور مده إكلين كافري إكلين موتونينا ولا يهدي ولا دندول كنند طريقا سلالة سلو من كيسو بيجي نابي سلايتن ليلة فنا إلا بكرة طريقة جهنم سلولتي خالدين بداكال فيها جهنم سلوكا جهنم كنولا أبدا مدرون وكان جالك كيدون جهنم على الله يعلم أرسلك يسيرا كسون أرنتي يا أيها الناس أتني مولو قد جاءكم ونادلكم الرسول كلا مو بالحق ننتو نيالا من ربكم كبال ما رملا فآمنوا دكري الصوم خيرا ولا في زيادة لكم عليه بلانتي وإن تخبروا برنالي بلند فنن المنصوم فإن لله عليه ما فهم به في السماوات سنقر جياري والأرض نمبانكو وكان الله تعالى كده عليما دافعوا لبيت النالتي حكيما كده كتلاتي أرجنا دون أرجنا إلى بارج ماكا جانب دون لدون جانب إلى بارج ماكا يا أهل الكتابة الكتاب دون كل لا تخلوا الكندا نتنبي في دينكم على دينوتو ولا تقولوا الكنكم فعل الله عليكم إلا الحق فتونيا ده اليهود لدنا تنبو دينوتو يا إيسا كون يا كون فوق إيسا باما يجينو لك إيسا مجينا ديمولتي النصارى ولا إيسا كانوا لإيا كانوا فإذا تنبدا كانوتو يكو إيسا مو على دمارتي ورا على فوجاتو لمو يكو إلى إيسا كانوا كان أنا باما يكو إيسا باما على المسوتي وفهم على التي ولا غلوت في دينكم إلى دينوتو أكو لا تخلو alkana dana tambi fi dinikum ala dinoto wala taqulu alkana kuma ala la kala alakam alkana kuma fa alama illa la qafato nyaade koni innamal masihu isa mu nya balatin isa bin maryam di malandung rasulullah ala kilalamu de wa kalimatuhu ala la kuma kannemu alka kuma mun fay ila maryama warukum niotata min huwa kuma kono ay kuma mun fay jibril nawla maryama kam niyo bo kuma kono ka fa ke dinti akira dinti kuma adama podo mada da aka ke adamati akira adamati ay karaka so bandi adama bala aka ke muso da akira musoti fa adu karam ba dalla aminu billahi ala allah ورسلي أنا لكيلالو أنا لكيلالو ولا تقولوا ألكنكما كافكو ثلاثة من سسبلمو ألو بلده انتهوا ألو بلده خيرا ولا فسلكم عليه ألو كما بلا ألي فتو مو أنا فولا إنما الله ألم إله ماريلتي واحد ماري كلنم باتمان سكلنم سبحانه على تنبتين له سبحانه على الكوسي رجنتله سبحانه على تنبتين أن يكون له ولد دون ترابله ياتو ميالا لفنيالم ياتو مالا تونياتي له ما فون بيبي جياري على بلو في السماوات من بساون كنو وما فون بيجياري على بلو في الأرض من ببانكو كم
o kafa billah ala kayanta kake jo anin jontema wakilan lolati waran alayta kila wasa inin jontema lan yastankifa almasihu nyimman esa ta non cikandi la nyinna ayakuna wala nyindi esa ya fantam bindi ayakuna puraka nake abudan jondinti lillahi alayhi wala soko ndode kala fan al malaikatu malaikatu muliyalo al muqarrabun ibe sutiyari ala ke fantam bindi ke fawarandi joyyala alayhi mune batin atal duniya modu allah man sai ala waroka ala talla bato wato nasita ala katara alla mitinolla ala katara alla bewlula ala yale fawarandi ka bewnyum bula ala sal ala talla ala fardodi ala ala buko kade ala buka mitinol bula ala sali atalla conférence bula la ala sali ala ko esa ma fantam min ndebatola malaikol mum fanam be sudi arina kilimma fantam min ndebatola o man yastankif mu yenu ci kandi an ibadati alabatoti ye fantam min di alabatola ye mori ye salolete nu ci kandi way sakibar ye fam warandi fa sayasuruhum ala siwar ma nyur be kenken ilayhi akan jami'an mume isi be kenken kafudate ma kay be ke jahannama dimba kono fa amma alladhina mawlum amanu sonta wa amilu barata salihata baraji mala fa yuwafihim ujurahum ibolu timmandila la ijo wa yajiduhum asila fa min fadila la fi samantiala wa amma alladhina barmolum istankafu paraso yatinna ye fan warandi ye fan tambindi wastakbaru ye fan warandi ndi alabatoti dulanyinto mbato wato sita comme ni ayatara mitinal be mitinola ka mitino kuntu yetammi ye mitino janjan kasali ye fantam min wala wadan conférence wala be diari kasali aliyale fantam min wala mol mu yoke fa yu'jibuhum Allah ala bol yankan kallale fa yu'jibuhum ala be yankan kallale ajaba yankan katola alima mun dimindale wa amma alladhina bar mol mum istankafu yenuci kandi wala ye fantam min wastakbaru ye fawarandi ndi alabatoti mbatu dinkiralo to mbatu wato walla ye fantam min mbatola fa yujibuhum bol yankankatale ajaba yankankatola alima mun dimindade wala yajiduna andu ye sembe sono duniya janne bar alkiyama ita sodola wa tali min dunillah ala qala waliyan mun sifasa wala nasiran soko de marlade alkana sali nala conférence be keri fo conférence lo mbamalo ni be keri salwato kasi alka balanka conférence janjale sali nala bitino be keri alka balan alka mitino janjale sali atata salla altasana mole sali misil wala no mol mum bar kono wo mitino to isi silata ni nya ita sonna ka sali ita wulla di koto kata salola idu taliya mara fana linga ta sali ita la dumu banko la moduti ita la banko nyaluti ye fan nuci kandi keta kandi alabato wato ye fan warandi kandi alabato wato mbe yankankata la mun diminta bari al sirat fendo la nyamu mankalati ale fendo lo suwani mu mankalati wala ta'ala la yankankato bil alal kanne andu ni arapale da yankankaro lo yomal kiyama fasa late mo bulije soko de marla ya ayyuhan nas atani molu karjam mun sikku molu ko indi de mira ile barakan zaw mubina mun be saniyari ngol alquranoti fa amma alladhina molu amanu yusanta billahi alama wa atasimu yedde kan ena fa sayyiduhum sini rabu law ile musu wala huwa bar musu da fata tana ni atare ke da zalanke ikwatan wa in kanu ne ke ikwatan badin malati da zalanke malimi yede woni sa'an musu malu waran badin ke woni bari musu da jakar sirin famonin nan famo koma falil zakar ke kilun niyo ibadi la ke kilinna mislu hadhul unsayin musfulo la niyo nyong ibora di la ke kilinna yubayyinu Allah ala fala ba ko indila ke ta ala ba ko indila la ko alma ala ka ko indala men nyina la anta dillu pour ala kana fili
alqur'ano kanyum kuma mun be fali anta dillu pour kana fili walla ala talla bi kulli shay'in abi fawbe lato alimul lonnati suran nisa banda jam musola soro birimbota imrana dimbal to ngafali ko dimba ka soto musolla wala atinna ay imrana bondi dum ana rani sai musolla koti soko musol fana dimbal ka soto tele bulu wayatinna ay kewdundi je ay soro folo marlo kenya la badiya kasila alanya kasila badiya nya anim badiya kola badiul temo dina folo ka talanya ada fila soro la ba wala fanana sai abita maida de kinimira la koto aliyala musonyi nu aka kufura la kam pro dimu soto anim balu annum balu ka kamira on kono de wayati na biraye na fulofo ay firanfo wolon fatiyati ana na fulofo wolon bakarati ay dimba fo dimbati wala ko soto musomu na yo fo wolon ni sayti sa dimba na fa mondi dimba ka siye balu afila kinimira onati kinimira on soro ndu dawlo kono sa en be dunna kinimira on soro do kono madina kale mati bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu atal modum mun sonda bismillah nganna karam folo suratul maida folo la mario tola arrahman jojindila arrahim arjana dala ya ayyuhallazina amanu atal modum mun sonda aw fu walti mandi bil uqudi tafola uhillat lakum ngadan dale bayimatul an'am beewnu subo illa ma fo beewnu mu yutula ka dante alaykum almade ghayr muhilli sayyid atara alman taraf mun demo mandale ni fano balla wa antum ni atara ali halatu hurmu al hiram fano kono mul da demo mandale folude baro kola fen fer sado manole inna allaha jalla yakum abkiti lama kula yuridu mun diya raide ya ayyuhal ladina atalmul mu'amanu al-sadda la tuhillu al-kana dairi al-kana dandirke sha'air allah al-hurma kulu kayfiya alaymu hurma alaymu bunya alay al-fatanni mumma bunya alay al-fatanni munna alo bula ali amar munna aloke alay bunya modu bunya wala shahr al-haram adwal kana hurma karo fanan ka kuma feya ala fatandi kelola konole wala al-hadiya al kana hadiyo ma hurma balla wala al-qala'id al kana taman se fengu ma beonumu yitaman sero ke bala imine ke hadiyoti kata makka wadan kata muna al kana ma wala amin al-baita bunker kerlalo mule bayto bum kerkere al harama bum hormata yabtauna wal bala fi fadlan fasmanti ala min rabbihim mariyabala waridwana anan ala dunya fa ija halaltum nali alla fanu luram hiram fanu ali ala nibudu fa sa bandala ko istadu arside mo kenole wala yirimannakum bari fanu balla molla ko kanal molla ko kanal kuriyandi de sananu qawmi comme walla jawyalo an sadduku ina balanda altile al masil haram ala bumuma wayal kam fa fali kuriya ale barake la mum betia anta atadu kan dan tambide wayatinna anta atadu dan tambi al kan dan tambide wa ta'awanu al nyoma koy alal birri kunyima kewla nimo kabe ku kala kon mum betia afa ay karibe mun kala mam betia akan den afa nyina betia oke wa taqwa al nyowe amari ali ñoodi yamari wala le ñoodi makoy ala ñasilan ko kewla badiya ño fasa se keno banal be ño fasa la badiya kan ay ke ku kende kewti anin ala ñasilan ko wala ta'awana al kan ño fasa al kan ño de ma ala ismi jinbi ko dula jinbi ko kewla wala adwana anin kon nante ya ko kewo alo bula wata kula alisil alanya ño fasa la jinbi ko la nin kon nante ya ko la koko nasi ko nanti ala sabatinde addamalu tema alisil alanya o kolla alibula inna la talla shadidil iqab shadidil azab shadidil iqab ala yan kan karodi min dade hurrimat ya haram yandi alaykum almale almaytata fam fayo waddama
ani yalo wala amal kinjir anin sai wasubu wama ifon haram yandalma uhilla ilambata mun faado li ghayrillah ala to man kije o afata aman fa alay uhilla yamun fa li ghayrillah man ka ala to aman ka alay bihi wa faatu wala ato man faje komi ya fa jalonde wara ya fa kaburole wara ya fa yirole wara ya fa dimbale wara ya fa tilole wara ya fa fenne mun boko ala tanu wo la haramu ya tal malak wal munqanqatu anin gilo surunta mun kanto fafata wal mawqudatu anin mulapita ya lapi fafata wal mutaraddiyatu anin famu ya akanata bla jam aboyta bla da min gida fafata wa natiha anin toru ya nyojunku beanu ya nyojunku fo junkula mawdo o fata wama anin famu faran haram ya dalmade akara sabo jato e mundamo jato ya adamu a karakilo na damu bara ma bande anna tara afata haram ya dalmade illa fa jato e mundamo de anna tara amanfa ma aliyatra niyo babala ma zakaitu aliyakarati illa ma zakaitu fale niyo tara mun barde anna ta kanati a tara amanfa وما ثم هرم يا المد جبيا يمنفع على النسب جلاولي أن تقتسموا يهرم يا المد كإمكاني ورانك تلاروك بالأسلام جلان دمبولنا جالكم يا الله وجه فسكم كريا كبار مود أسال بدي دينو كونله اليوم بي يعيس الذين مرجك لا تيتا كفروا مركافرياتا من دينكم على دينو مالك ijikirate ya alno ko sa dino tabida katinya oto bara bonya fala takshaw al kanaslenya wa khshawni al silendenya al yawma bi akimatu ngakamalindi lakum alayhi dina ko ala dino wa timamtu ngati mandi alaykum alayhi ni'mati nanemo wa raditu dunyata lakum atulma ka al islamiyya dina tali faman yutarra mu'min batata fi makmasatin konko غير متجانف إمانك جنكلات الاسم جنبولا ولا إمانك ميلالات كتاو كتا جنب كنيم فون دمو ينين فون دمو كونغولا كام فإن الله تعالى غفور كفرال ماتي رحيم من أنت مواتي يسألونك بيجين كالال ما جاء من فن أهل لهم من داتي تلي كل أفويكم أهل لكم يا دالي طيبات فنبتولو وما علمتم أنا لي منددا من الجوارح ما علمتم من الجوارح أنا لك كرندروك من الله جورانتو على جوران مبالغ على كيل اللي فهم متولا ولا متفهم داتا لين مكلبين اللولو المركي كرندي ورم فنفن أتات الكي كرندي مترولا لين تعلمونهن الكي لندي مما فندو علمكم الله على لندي مترولا نيامي ni wala fe mutale bulu al sadamo komi wulo inyaa keroje e ka bismillah su amuta ay bora amuta ni man ni tara buri sadamo node wara be kido sotola iko bismillah wara ba fa bismillah tiu akumata ayafa iman nan yo tarje sadamo node fakulu al damurke mimma faula amsakna lakum wala mum mutaliye wajkuru isma allah bar al atalatu to fode alayhi be uloni kiwo kande waran kido fayoto de faro wato ala to fanje de wata kula da salalanya inna la sari'ul hisab ala ko dubotor yata al yawma bilo uhilla lakum ya dandale wa ibadu fendi malu o tawamul ladina numul domaro utul kitabo di mulla hillu lakum data lendi tuba muso de muntabi ala wudo to ni nasaranto ya muntabi kino al sado mono وتامك وتلفن كنو حل له فنان داتا ودين والموسنات أن نادن داليه نادن لفنا فرمسول من المؤمنين مؤمنون والموسنات نادن داليه فرمسول من الذين موتوا أوتوا الكتاب دي ملا من قبلكم جنات من أتنا منا إذا أتيتموهن نالي أديلا أجورهن إلى فدونا فلو موسنين كي موسيتي ممبي فانتان كلا
غير مسافين كان كمسوتي من بكر جنراتي ولا متكجي أقدان كان تيرو كله متى كان بافلا من نقول بافلا سروال بافلا سيوتو ما بافلا كو نتيري كله تيرو كذا سوتو بافلا من أقدان منيا وباقي أنا لا كله كن وما يكفر من بلد بالإيمان ياما فقد حبط عمله وربارو بيت يارلا وهو ماري في الآخرة الكيامرو من الكاسرين أكرموت يارون البيالون نصارى الفدوم سول كتريبول جاسول كتريبول يسيسر إلى فدوم كيولا كمبيوتر نجاسوليا على ألف تندول ماله يا ولا جنا أمانو ترمون سندا الكنوك يا ولا جنا ترمون مولمو أمانو لسندا إذا قمتم نالولت إلى صلاة سلوتو فاغسلوا الكورك وجوهكم نيادالا وأيديكم نالبلولو إلى المرافق كتا بلو كاونتو نونكون كون كوما كنونكون كون بلاندي وامسحوا الموسرك برؤوسكم الكون لا ورجلكم أنالسكم لا إلى كعبين كتافو أو تدخلوا ساندو وإن كنتم نأترى جنبا جناب يارن جناب البابر فادكر الهكذا تحروا اليسنيا وإن كنتم نأترى مرضا قرآن بالله أو ورنت على سفر البتام سلوك الكون أو جاء ورانا أحد منكم كلنا تالكونو من الغيط من صوتي أو ورنت لامستم على البلوفرة النساء لم يصلوا ملانيو يالا فلم تجدوا أن من صدرك ما أنجي ولا فسأل بمنك التيمم على الفم سعيدا بروا الطيبة من بسنياري التيمم على سري فامسحوا الباكرة على موسرك بوجوهكم أن يادا على بسر فلو وأيديكم أن على بالفلول منه تيمام بسر فلنجام ما يريد الله ولم نبلكم الله ليجعل عليكم الناس أكي الكم من هرج سيدكو ولكن بل على يريد أن تهيركم كارسنين درون ودمنا كارسنين درون أنا لفت كارسنين دي أسأل نيمو تمندي عليكم عليه لعلكم تمندو نربى سنياري ساي تشكرون على جينو واذكروا ونميرة نعمة على نيمو عليكم الله الكم وميثاقه أنا لا يدو الذي لا يدو موافقكم به لا يامنا إجي تنبو من قلت والبيكم ولا سمينا واتانا مباكلا نزندلكم ما مبانو مالا وتقول الله تعالى سلالا يوكوتو جولا دي إن الله أتى الله عليم بجاد الصدور لنا بارم سيسول كنا لدي يا أيها الذين آمنوا أتلمون كونوا ألك قوامين لور لا باتي عليه لله عليه كشهداء سيدوتي بالقسط ننتلولا ولا يجرمنكم أكنال تا نين كنال تا دي كرون تي أكنال تا كالكنا كرون تي أكنال تا منكودو شعان قوم ولا كننتي الله ولا كننتي الله ولا ياتنا عرفنا كارب كوريا الله تعدلوا على نكم الله تعدلوا كالتلنا ولا يجرمنكم أكنال كرون تياندي أكنال كرون ياندي شنان قوم ولا الله لكم وياتنا لكوريا على نكم الله تعدلوا كالتلنا اعدلوا دكال تلين هو تلو أكرم ولو سيدي أن تقوى لنا سلام وتقول الله سلام لنا إجاورنا نكو كتنا إتلنا على إجاور كودو يمول جيني على تيم أفو كان على جوي أكروسيد إنهم بما أبي يمكن فهم تعملون المبارا المبارا على نيابالد وعد الله عليه ما بركي الذين مولين آمنوا مرسنتا وعملوا بارتا صالحات بارني مالا لهم مغفرة كي أنفو بيني وأجر جوبه عظيم مورتا والذين مولموا كفروا كافرين وكذبوا كبران بآياتنا آياتنا أولئك هم أصحاب الجحيم جحيم دين كلموتي والذين مولموا كفروا كافرين وكذبوا كفن يندرك بآياتنا نكام كولا أولئك هم كرجوم أصحاب الجحيم جحيم دين كلموتي يا أيها الذين آمنوا أترمون من سنة اذكروا ولميرا نعمة الله على النمولة عليكم أتلي إجت مؤمن هم قوم مولود همتا أن يبصدوا نيسي سلتي عليكم الله إسعافيني عليكم إليكم أتلا أيديهم يبلو
فكفى نامتا أيديهم بلو أنكم كنيس فتالما وتقول لا من سوم يقول متى مالنا الإسلام من سو نياد وعلى الله من سو كم فليتوكل المؤمنون المؤمنون كتوكا ولا كم تمبومي دافعوا بكفرين على هدول أن النصارى أن كافر تومان ببانكو كم إنما كان كولو يكفر كوبا كلا متلا أنا رامولو على كلا مباسا أي جاور بلو متا إمان ساتنو كلاما woto alaka kila ya marana la saybulu yisilo man sonya man so mu fasa nunnabe di amra kila be kila man tolle made wala kada akajallahu wallahi in katam fanna ala ya mutale misaq bani israil ila kol yakuba di la hido فبعثنا الناتاكي منو يكونوا 12 دقيقة كلا موتني فللا موسى ملكي وقال لا تلاكويكو أتا إني ما كمبان فيلي لين أقمت الصلاة نيسالو نالي ألوني وأتيتم الزكاة جاكو نالي أدي وأمنت برسلي نكيل النال أتيلا وأزرتموهم أليه فاسا أليه ماكوي وأخرجتم الله علي أرتلا دون قرضا دون ترلا حسنا منينيار لو كفرن والله سامابو عنكم على مسيئاتكم على جنبولو ولو ركلنكم سردندي جنات هر جنة تجرى ورا من تحتها هر جنة منكم على الأنهار جنيارو فمن كفر ومن كافر بعد ذلك وقولا منكم الكنو فقد ضل وفلتل سواء السبيل سلة النوم فبما نقديهم ميدو إلى تنيارو دوفله ميثاقه إلى لاهيدولا إلى لاهيدو تنيا فبما نقديهم إلى تنيارو لا ميثاقه إلى لاهيدولا ولكن لعناهم يدنك كارني لاهيدو من فياتنيا ولا نان يدنك وجعلنا ناك قلوبهم صنموك كاسيدا كس جاراتي يعرفون الكلمة نكما سبتنا لكابوندي الموادي النوتو ونسو حظا ينتني ولا مما قوم يذكروا يأتيب لنبيهمنا ولا تزال كلا تبلا تطلع يبين كلا على خائنة منهم يكونوا جنفع الله إلا قليلا فمدنتا نمر سترهيما منهم يكونوا فعفوني إن كتاب ما دقلتي أنفعنهم إلا يقودي لا واصفح يبدي أمره يسيدي أمره تونيالا إن الله تعالى يحب المحسنين لا تكن ما كلا لا ومن الذين أمروا قالوا ملكا إن أنت النصارى التي إن النصارى التي أكينا كنا مدركين ميثاقهم إلى الله دولا فنسوا إن يتحظا نيولا مما من بكروا يكي هتلبلن بيمنا فأخرين نابون نافي بينهم إلى مول تيما الفرقة إلى مول العداوة جويا والبغداد كننتها وبتر الفرق إلى يوم القيامة ينلون تيما وسوف تبايا ينبيهم الله على سنكبار بما قول كانوا الدنيا كل يسنعون من بارلا يا على الكتاب يقولوا قد جاءكم رسولنا ان كلام قلنا ذلك الكن يبين لكم باسنا لما كثيرا كجما مما كنتم اتلفوا تخفون مما ولا من الكتاب كتابه ويعفو برا ينفع ان كثير كجما ما قد جاءكم ذلك من الله على نور كتاب نور وكتاب عن كتابه مبين بكل محمد فرانا القرآن با ممكن كمول كون لاتي كمول موافل ما بال من سيف دندلا يا دي به اسكند ين كتاب ولا الله على من مولا اسمو كان يتبع مبلغ رضوانا على الدنيا نما سبل السلام كيسو سيلو ويكرجو ما سي بندي من الظلمات ديبوكونو كافريا ديبوكونو الى النور كذا المسلمات نوركم بيجيني على الدنيا كم ويهديهم اسكند الى صراط كذا سلك مستقيم مبتلندي لقد كفر الذين مول كافريات له جماعه قالوا ملك ان الله على هو اول فهم المسيح مسيوتي إيسا فون على فون جاتو بعيسات بن مريم دمما كل أفويكو فمن يملك جمال بكتوتيلا من الله يعلم شيئا فنا إن على بريتا أن يولك المسيح ينكم يا كم فكاب مسيح على كلا بن مريم دمما وما ينكم يا كم فكاب أبا ما على كلا ومن في الأرض كاب موبي على كلا جميعا
mom be banko kan jumare ko sen wala bu je walillahi almanu ka bala bul mulku samawati son kan ana maralo wal arda nan banko marlo o ma bayna am be sawni banko tem yakul kuma alaka fawda yasha mun diya da kada adar fatala batala gada adamati ay fawda fatala gada hawati ay fawda bada ay fawda batala gada hawati ay fawda fatala gada isati wa kalbu ka hawati adama banin fasal hawa falasar baraman basar esaye basar baraman basar faratala ko dum ko kelaba o kana yahudu ko nasara anan nasara ko ndol nan ndolu abuna ullahi alade wala mun taddi wa ahibba'u atero wala mun jayen kanule ndel buka ko ke mun sa atu kamba ndel mo buke buran ndel andu mo to mal be na fro da dañi sa do jirbiti kula faye ko fani ma mun duya ne yu'ajibu ko baade halakata bi ñu bi ko la jul bola bala antum atalum basharum molati mimman albada molle bala khalaka yumunda albada mimman fenna bala khalaka yumunda wala mani onti mani yola mun bota tewlu koto yali ke albama nyol kono man so ya da albama nyol kono faade ke da moti ye amunda ko ala be nen kande bari tele ko tel ma ala dimrati ndum imo ala kadun jawlati wala na tala ko ni albe kala ala dimti dum ni anna bari ala kila alla ku jaw kewla atal manke ala dindi ala bulu ataram fate kanke tiyodati bala yiri tiyolle moti mumbota fembalay mundada wala mani onti dole ya riya ya alfali ya gile albali bala ya da alkita moti atalle mal fandan lalong atolle mal fandan lalong ala be no sonna nyaadile lame tagi sahibato wala lame lid wala mi wulad wala mi kullu kufana wasika dafa silo kenaba ya bala mo ni wunti italam fanoti italam wuloti italam jahannama ni wunti ya fir liman yasha bardo ala kuta e kulaw asiya famo ene mundi ata ni mun tubi dai kuma hola o yu'ajibu man yasha asimo yanga kadi mundi ata ni mun baranda yin kuma ifada yin kun kan walillahi balabul mulku samawati sawan kan wal ardi anin banko kan وما بينهما من بسون بانكوتيما على لا يمرد وإليه أتمن سو يعلم المسير سن دنكين بولات يا على الكتابة الكتاب دنكين قد جاءكم أن ذلكنا رسولنا نكلا يبين باسنين لكم عليه على فترة ويشولا من الرسل من بكلا مولتما كوم كده عيسى موسى تيما كوم كده موسى نبي موتى مولتما كلا في الأباب يكون للم أنت تقولوا من قال كنا فو الكندا بصيري ما جاءنا نيجم فيلتا أمنا كان من بصير بي كنت عن الله ولا نذير عن بيبن الله فقد جاءكم بصير بيبن الله في النار ساي ولا محمد ونذير سوى الله في النار ساي ولا محمد ونذير عن بيبن الله با في النار ولا محمد والله تعالى على كل شيء شو بكم قدير ولاتي والله تعالى أتت على كل شيء شون بكن قدير ولاتي وإذ قال موسى تبو موسى قل قوم يا مولي يا قوم نمر اذكروا اليميرة نعمة الله على النمر عليكم عليه بني إسرائيل إجعل فيكم تنبو من أكالكم أنبياء نبي مولو وجعلكم ملوكا أهلك من سكيتي وآتاكم ما أفندي الله لم يؤت آدم أما ديمو كلا من العالمين دائفون كنو نما دوتي كباكوتي كتاما باكام كجاو كبندي ولون كلا باكونو ولن فرعونتي نمونه مودوتي ولو كنو ندمون نتلو يتورا سوى يتبروكي إنتلو تيما نمونه مودوتي tembo mi la kafir yala ala konko wutu kake wanke ni sawtema konko mon boye kan pour que silandi ni mune mo doti ka manna ning salwa jindi wulo kono pour ni konko e muta ani mindo e muta pour ka do mo ni mo konko doti e ni mune mo doti kabero la pied joy ko ji joy ke slatan ni fulati kabiro kabira min lalo ala mo ka da ben na man kay tanti
ñimmu nemo ɗoti ala diyamo esa e diyamo kam ɗo ɓiƴe fo téléphone ka moyi ala mo ke dafen ɗo e namanke tolti ñimmu nemo ɗoti ala ke fa aren kola akane gulindi ala mo ke dafen ɗo e namanke tolti walanna koye ko ala fendi allah anana mawɗi dafen na a mawɗi mo kilina ala dafen kono waya kawmi namolu edukulu arda bankoto almukaddasata mum banko sanu allati banko kataba allah lakum ala daliye wala tartaddu alkana murude ala dibarikum alkoma fa nala muruta tan qalibu alsina laban alhalatu khasirina mubonorinti qalu ka'iko ya musa na'mir bari inna fiha bayyin sadokul qawman mufazun jabbarine motoro labalti de o inna njolu jede njolu lan nadu ko ande dun najede hatta yakhruju fani findita min yaje musa e naqibotol munki motan nim fula nyim motan be daga nyin ko man fodi naman ka mo fulati yusaw anan kali iko ndete dun naje mume hatta fani yakhruju ni wala findita min yaje fa in yakhruju ni findita min yaje fa innahu tumdul fal dakhiluna mbejedu nale قال الرجلان كيف لو ميتان كموت النفروتي وكيف لو يوشع أن إنكاري يكو من الذين مولد يخافون مربسلاني أن عمل الله على النمر عليهم يتلفلوكم يكو كفنيول يكو من يدخلوا عليهم الدوكم البابا داله فإذا دخلتموه نالي بومو دالهم الدنيا بومو دالا فإنكم أتولوا مالونكم الدل بالغالب يمنولاتي وعلى الله عليكم فلتوكلوا ألتوكوا إن كنتم مؤمنين نالبك لنا ننتهي قالوا موسى هي يا موسى إن أنتم لن ندخل أن من ينكم ودم كنت تدل نجد أبرم مومي أنت تدل نجد يركم ودم توم متلا أنت تدل نجد تلين نجد ما دام فيها يلبيجي أنت تدل نجد فجاء فاعل منك أجب أنت إتفانكم إفانتا وربك إني مارما فقاتل يوم مولك لفرو إنا أنتلو آونا فرسير جام أنتل فرجام قاعدون بكرسيلات بالله مويلا قال ربي موسى قم ماري إني انتدى لا أملك من فمرا إلى نفسنا من كان نيوتي وأخي أن بعده وفنا من فمرا نامن كان نيوتي فايبه من كلا ساي أفرق بيننا نيجي فتندي مفتندي وبين القوم النمولو الفاسقين مركتين اللاتي نجمع بني يوتو مارين دهن نيما قال لك أيكو بسم الله فإنها أوا ساتوني نتلا يدين دي نقول كتب الله لكم على اللي سفيالي برساي نو بايله محرمة عليهم أبك حرام عليهم 40 سنة سجتنا يتيهون يبتلا مننا في الأرض بانكو كان جايب فيلا إكايل آدمي سمنداي وتدامي وصومه فنا نمر من كنيلا أولو فلا تاسا إليهم بكا وكان يبلغ إكان بلغ على القوم مولي الفاسقين ملكتي بولاتي دينوكم يقول كلا عليه الصلاة والسلام بلا بلا فاتا على مولي على فتاكي داي على دامي فاسي يبندي ينقل يكون موسى برا على كائن فلا تاسا كان بلغ على القوم الفاسقين مولي بول دينوكم واتل عليهم أدنتي نبا كبارهم كتا ابني آدم دين فلول لكبارهم بالحق من توجالا إذا قربا برين فلول لاندريكي قربانا لا فنا على بلو ko mofula o jamanu ne nyo saba fenna ibe ka fenne landi ni di mbabor nan sando ay muntata to nyaka taroro faye ibe ilandrike fenna fa taqabbala bi adima ina da kilindo ta amuda wala mi taqabbal imamuda min al akhar dogulu qala imamuda bumbula ko la tlannak mbe falal wallahi mbe falal ya man mbe tlaji mbe falal qala alayhi muntamuda wa qayko inma yataqabbalu allah alaka molata muta akamra mora bulu min al muttaqina mun kana nanya silannati
la in basatta ilayya ni ta afeni indaka yadaka ibulo ime bulo tilna fem kamale li taqtulani pour yanfa ajibe ma ananta de manke bi basati yadiya mbulo katili ilayka idaka li aqtuluka ngefa hakile mani hakile ndani be hakile ndala ga hakile ma fa bani wonto hakile ndala ga salti hakile mama wala yatinna bari ni ma kilo soto ama ya maro lamoy ama akilo soto ama ulula ya maro lamoy ama akilo soto ama badi ya lamoy alota ka mbe farale nda alata bayla nyemira afa mala kumola ay mira amari wala kumola ay mira badi ya la kay kon jota mulo ci kala ni sifade inni akhafu allah ndabsilani alanya rabbul alamin daful mario inni uridu nta hammoni mummu ni faroda bayla anta bu abi ismi isidunen junubola wa ismaka ani fanan junubo fani en fulo junubo sitta takuna zike min asabin nar dimba dum geti wa zalika bo nyala dunde abu nyami jazaa'u adh-dhalimin to yindilal ka jotande yamaje kunyen ka ko rabaka harafunani mulu il faut nya benda bari dama xar yore man kiliya ay beki jam deli jabi jam jimo bi jam are jabi jam wabi jam ñing harafu nanolu faro ga fannawo fannala ni adara faro lam ñara fo ka be contrôle kullo faro lam ba yemo fa kullo kono ila londola o ya fa bankela do ila nola ya fa bankela do ila sembola bam ya fa mabodo kono bam ni harafu nano lo tawde kan yemo fa far nyaawo far nyaara isalam ko atalla abe kan limala to awla fo wadalik mo fa ni diya kan abo nyaade jazaa'u zalimin to nyindi lal nyanda jolo wala wala dimbati fatawat lahu anata noma anoma mon fe nasuha aniyo no marke fatawat anoma ay no marke lahu atakenni wala nafsu aniyo ay manake qatl akiya abadu fa afal ha afal faqatalahu afa fasba barara laban min al khasirin mubarrinti motiyarenti afa anga afa faqatalahu afale arqano ka afale فأصبح ما جلبنتا من الخاسرين مبررين بلا فاتا أمالو أبا باريو كبلا نيمي نا دوني أسمبل لا رودا بداتا أي نيو على أسمبل لا رودا بداتا تاري كو توني دا تاري كو ما فالا كما جمالا فلا جام ونيامالو فابيري على علم على فمون نيولو كراندلا بعد كو نيالا بعث الله غرابا أي كاناكي يبعث الأرض أبان قورلا ليريه أجتنيا كده برو أساعدنا دالا كيف أجندا كده نادي يواري الناس ما بقولك سود أخيه أبادهم سمولا أبادهم فرولا أسامة بجمي من ده يوري مول من هاني كانانيا إكوتا كانا مكبار لالتي أنم فلان جامبين نولا كلون سمتا دنيا بفادا نويا كانا أبو لكاتا دنيا جيبه birafrata a ñaafi mosuwola ka ɗon fa kono fata ñing day reflo yatinna moɗo man haani kanaña bari ñimmanka kanama ɗum fowti kana raɓe ñinti mum jibril wala ɓaɗin ke mi kayede ina rafro aɗamaɗe um baɗe ñaani tandi a ñon aɗamaɗe ola qal ako ya waylata ajittu nde sa en korta naɗala kumbo korta mbadunga an akuna mbaneke misal hajal ghurab nyin kana nyoti bam kada fila abadi ba abade lum bade ngam bade lo ko bam wari ngabade ko sawda akhi mbade on subola mbade jifola mbade faare wala abarafato faymaje abadi yafo asbak alabadda min annadi min misalati e kaman ni misal bade on falade barade misal ala no la ay bada munke alako mi azal zalik biro wato da ido da yatinna katabna nga safi ala bani isra'il yakuba dawde annabun ko jimu kunya doti
man qatala nafsan bighayri nafs mu yedi yo fa atara yemun yo mbo amanni bo ha aw fasadin wara ni bo la mo yani yo bote